Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer Micro Ouvert, iswi n JSK neɣ tajmaɛt n JSK. Uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran akken ad d-mlileɣ yid-wen, ad d-nawi kra, ad d-nesqerdec kra n tlufa, ma tebɣam, u diɣenni ad d-nawi kra isallen sya u sya, xas akini, ass-akini, attan ciṭuḥ ciṭuḥ kan i tleḥḥu temsalt. D acu, ad d-nuɣal imahat ɣef kra isallen i d-newwi yakan uqbel, wa diɣenni ad d-nawi les commentaires, kul yiwen amek i yettwali, ladɣa ayen d-itteddun ussan-akini zdat-neɣ. I lweqt-akini dɣa, di tura akya, di teswiɛt-akini dɣa, ara d-yili, amek i s-qqaren, i teswiɛt-akini, ara tili temlilit n Crif Mellal akked tɣamsa, d akini di temdint n Tizi Uzzu, deg uxxam unṣib n la JSK, neɣ siège n la JSK, i d-izgan deg umkan umi qqaren Fer Cheval, d anda, surfet-iyi, d anda ad d-yuɣal ɣef kra n tlufa, surfet-iyi kan, yella wi ɣ-d-issawlen, ad s-nini kan ad yerju, icebba-yi-d Rebbi d Amal di Lyon, waqila i d-tessawal, ad s-nini ad teṣber akka ciṭuḥ deg usawaḍ, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s. Xaṭer tura i nebda l'émission, surfet-aɣ, nexdem leɛḍil-akini n nnefṣ n ssaɛa bac ad d-nawi tadwilt-akini, dayen ṭṭfen-aɣ les encombrements, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iɛeḍlen bac newweḍ-d akken en retard, meɛna ad d-nawi ayen nezmer ad t-id-nawi. Ihi nniɣ-awen ass-akini, di teswiɛin-akini, di tegnatin-akini, ad yili Crif Mellal yemlal-d d tɣamsa, neɣ une conférence de presse, anda ad d-yawi ɣef tid i iwala xeddmen-as iɛekkiren, ladɣa wid yellan di le CSA, neɣ le club sportif amateur, i yellan icudden la JSK, axaṭer laṣel-is la JSK tebda-d, c'est une association, teqqel c'est une société par action. D acu tura la JSK société par action, tessikid deg-s CSA, u qqaren d CSA d nutni yesɛan les parts majoritaires di la société-akini. Ihi ass-akini yebɣa ad d-yawi ɣef wid i iwala, ɛla ḥsab-is, xeddmen-as iɛekkiren. Ass-akini yewɛed i tɣamsa, akken t-id-yenna di message-agi n conférence de presse, tinnubga neɣ l'invitation à la conférence de presse, yenna-d ad d-yawi awal ɣef wayakini. Ihi ad nuɣal mebla ccek fell-as azekka, ad nuɣal ɣef temsalt-akini, u ad d-nawi ass-agi ma tebɣam ɣef temlilit i d-itteddun, timlilit gar la JSK akked le MCO i d-itteddun. Ad d-tili temlilit-akini ass n 21, mačči ass n 20 yebrir akini. Donc, ass n 21 yebrir akini, ass n lḥedd ara d-tili temlilit-akini. Ad d-uɣaleɣ kan ad d-ɛeddiɣ ɣer Amal i ɣ-d-issawlen, ad s-nini, icebba-yi-d Rebbi d nettat. Azul, azul a Amal. Azul, azul a Dda Muḥend, ça va yak? Wallah, ça va, lḥemdullah. Tufiḍ-aɣ-id nebda l'émission akini cwiya en retard, waḥed nnefṣ n ssaɛa. Kan teẓriḍ les encombrements sya u sya, imi d-wwḍeɣ bac ad lansiɣ l'émission, walaɣ tɛedda nnefṣ n ssaɛa, donc xlaɣ nebda-tt-id. Ass-agi ad d-nawi ɣef le MCO i d-itteddun, timlilit tettwawexxer diɣen i tikkelt du 20 au 21. Donc, ass n 20 yebrir, teẓriḍ d ussan, d ass usmekti n yebrir n 80, neɣ tafsut imaziɣen, ad d-rzun mebla ccek leɛbad ar dakini, ar Tizi Uzzu. U d le 21, donc, ara d-tili temlilit akini. D acu i tettwaliḍ i temlilit akini, le MCO i d-itteddun, kemmi a Amal? Tura acu ad d-nini, ncallah, déjà, di tazwara ad d-nini, ncallah, ad nerbeḥ. Et puis, am akka, le MCO ad d-truḥ bac ad texdem un bon résultat. La JSK, normalement, elle doit se montrer belli c'est juste le vide, un petit vide, ça, là, elle va normalement s'imposer, ncallah. Acu ad s-nini, ncallah, bon courage, et puis ad nini les supporters, ilaq ad ilin yid-s, ama terbeḥ, ama texser, voilà. D acu i tettwaliḍ, tezmer ad terbeḥ, neɣ d acu i twalaḍ? Nekkini walaɣ-tt ad terbeḥ, ncallah, ya Rebbi, ncallah. Oui. Parce que ussan-agi, illa lehdur, illa winna, twalaḍ dɣa les joueurs, ils peuvent être influencés ɣef wayen i d-itteddun sya u sya? Yella wannect-agi yezmer, mais ilaq la volonté n rrbeḥ ad tili teɣleb kullec. Voilà. Ilaq ad tili l'équipe, ilaq ad tili l'équipe soudée. Ma tella soudée, wway gar-as, ccɣel kan d lɛeb, ils sont professionnels, normalement, ur sen-d-tewqiɛ ara deg wayen nniḍen. Bah oui, normalement, nitni tura ad xedmen ccɣel-nsen autant que des joueurs, tu vois? Oui, oui. Lecɣal nniḍen, c'est à l'administration ad texdem ccɣel-is, mais nitni le travail-nsen ad leɛben, ad rebḥen, c'est tout. Absolument. Après, c'est normal, ça joue un petit peu sur le moral, mais voilà. Ilaq ad concentrer ɣef le match i d-iteddun, ncallah, ya Rebbi ad t-id-awin, ncallah. Ncallah. I kemm, d acu i tettwaliḍ di temsal-akini akked les polémiques-akini tura, tura les polémiques kecment-d, wwḍent-d même ar daxel la JSK, ɣef temsalt-akini CSA, la SPA, Crif Mellal, d acu i tettwaliḍ di temsalt-akini? Et puis, acu ad d-nini, déjà, la JSK, elle est visée depuis longtemps. Du coup, ttraǧun juste une petite fissure de rien du tout, ad kecmen daxel-is bac ad ferqen kullec. Tu vois, walan tuɣal, c'est tout à fait normal ad ilin contre. Oui, oui. Du coup, ad xedmen un coup par là, mu réussi ara wakka ad ɛawden par là, ainsi de suite. Il faut juste, am akka bnadem, il doit savoir gérer les situations i yuɛren, ma ad yessexdem s lmux-is, mačči d la force, neɣ, tu vois, d lmux-is ay iqabel walbeɛḍ. Absolument. Kan leɛqel-is, de raisonner bien comme il faut. Ncallah, ya Rebbi, yak les problèmes, ncallah, ad kfun. Ncallah. Eh ben, voilà, d ayagi i s-nessaram. Tanemmirt-im a Amal, ma yella kra ara d-ternuḍ, atan usawaḍ ɣur-m. Merci a Dda Muḥend, ad s-neǧǧ amkan i wiyaḍ bac ad siwlen, ad d-inin awal-nsen ula d nitni. Eh ben, tanemmirt-im, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, voilà. Aya, ar tikkelt nniḍen. Fell-awen, i Leqbayel merra. Ṣaḥa, mreḥba s sslam-im. Tanemmirt. Aya, ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa, tanemmirt-im. Tanemmirt i Amal i ɣ-id-issawlen di Lyon, twulef tessawal-d, tettekki-d di temlilit-akini, tedwilin-akini i d-nxeddem. Donc, micro ouvert à 07 72 13 88 88. Tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, i d-iḍerrun lexbarat n la JSK, lexbarat nneɣ akkit en général, akken teẓram iḍelli nnejmaɛen lemyur dakini waḥed n 54 lemyur, neɣ les maires, neɣ les présidents d'APC n lwilaya n Tizi Uzzu, nnejmaɛen deg uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, donc la salle, l'hémicycle Rabeḥ Ɛisat, s yisem d aselway aqdim i yewwḍen leɛfu Rebbi, yettwanɣan s leɣder, Ɛisat Rabeḥ, yella d aselway n l'APW. Semman-as la salle-agi, la salle de délibération n l'APW, anda sqerdcen tamsalt n les élections i d-yetteddun, yenwa wid iḥekmen ad xedmen les élections akini ass n 4 yulyu i d-iteddun, neɣ le 4 juillet prochain. Iselwayen n l'APW akini, 54 ɣef 67 i tesɛa lwilaya n Tizi Uzzu. Lwilaya n Tizi Uzzu tesɛa 67 les communes, neɣ tɣiwanin. Donc, voilà, tella Takfarinas i ɣ-d-issawalen. Azul, azul a Takfarinas. Lɛeslama-k. Azul a Muḥend. Azul a Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? Asma fell-awen, kunwi? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek? En forme akkit, neɣ? Iban, iban aql-ak en forme. Iban aql-ak en forme. On n'a pas le choix, a Muḥend. Bien sûr. On n'a pas le choix. Si on n'est pas en forme, terwi fell-aɣ. Ɣef ssnat a Muḥend, ilaq ad nili en forme. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Eh oui. Lɣerba, dagi, berrani, dagi. Eh ben, ad tt-yesdum Rebbi. Ad yesdum Rebbi la forme-agi-inek, wa ɣ-id-tefkeḍ ciṭuḥ. Nekkni aql-aɣ d imɣaren ciṭuḥ, neɛya tineggura-agi-ini. Voilà. Yetteddu-d unebdu. Yeḥma lḥal ass-agi daki, yeḥma lḥal ass-agi daki, teẓriḍ? Nniɣ-ak yeḥma lḥal. D acu i tt-yuɣen akka ɣer vidéo-nni-inek? Allô? Aywa, xila iruḥ. Truḥ la vidéo. Aql-i dagi. Awa, truḥ. Aql-i dagi. Truḥ l'image. Truḥ l'image. Tuciḍ la caméra-nni tebbuji neɣ amek la caméra? Axaṭer berra-agi, dagi berra-agi. Awa, la caméra i yebbujin. La caméra i yebbujin. Ah ouais? Ah oui, truḥ, truḥ, truḥ. Truḥ. Imi tḥerkeḍ tdewweṛ-d aqerruy-ik txeẓreḍ ar berra, dinna i truḥ, truḥ. Voilà, tura teqqel-d. Akken i teqqel-d. Voilà. C'est la caméra i yebbujin, voilà, tura teqqel-d akkagi. Amek, d acu ara d-tiniḍ i temlilit akkenni i d-itteddun? Bonjour. Le MCO, Muludya Wehran. Oui, ilaq ad rebḥen. Ah, oui. Vraiment. Et on n'a pas le choix. Tura, il faut avancer parce que Ah ouais. C'est la finale. La Coupe d'Algérie. Oui, oui, oui. Absolument. Voilà. Eh oui. Et ils ont du cœur. Le cœur, ils ont réussi à être en finale à la Coupe d'Algérie. Et la JSK. Ah ouais. Voilà. Bgayet la coupe, nekkni ad nawi championnat. Dɣa dayen. Tameɣra i tiburett. Tameɣra i tiburett. Ẓer d acu. Dɣa dayen. Nerbeḥ. Ẓer d acu i d lɛali a Takfarinas. Ẓer d acu i d lɛali. Ama la JSK ad tawi championnat. Ad tawi championnat. Umbeɛd ad telɛeb kan la Coupe d'Afrique. Tfehmeḍ amek? Ad telɛeb la Coupe d'Afrique, ad tawi la Coupe d'Afrique. Akka, ad tinvesti la Coupe d'Afrique, ad tawi la Coupe d'Afrique. Ma d akini ɣur-neɣ i Lezzayer, ad telɛeb kan le maintien. Tfehmeḍ amek? Asmi t-yenna Ḥattaci, wamagi, MCB dagi, gma MCB, ad financi, ad financi. Ad t-yenna wamagi. Kisi la Maɛtub, wamagi, ini-as, voilà, ini-as, ad nelɛeb la Coupe d'Afrique, championnat, voilà, ur tkiri yid-s. Ad nelɛeb kan la Coupe d'Afrique, ini-as, voilà, ad tɛemel le MCB, sponsor MCB, gars qui finance. Voilà. Eh ben oui. Ah oui. Ini-as win ixedɛen, win ixedɛen, ad as-yecfu. Ma d win iɣelḍen, mačči ɣer-s i yella. Wallah, Dda Muḥend. Absolument, d awal lɛali, d awal iweznen. Ilaq a Dda Muḥend, ilaq tura ad tɛeqleḍ argaz-ik. Il faut, les joueurs-agi ilaq ad qerben iman-nsen, ils vont jouer avec le cœur. Absolument. Ad nawi championnat, ad nawi championnat, Bgayet ad tawi la coupe. Ad tameɣra, tameɣra la Kabylie. Ncallah, ncallah. Ncallah. Le système-agi, le système-agi, voilà, voilà, c'est fini. Oui, oui. Ad yuɣal, ad yuɣal s tamurt, ad yuɣal s tamurt. Ncallah, ncallah. Ncallah, ben, pourquoi pas, hein? Ad uɣal yeɛriben, a Dda Muḥend. Ad uɣal yeɛriben, ad ḥlun imuḍan. Ad ḥlun wulawen, wulawen ad ḥlun, kullec ad yeḥlu. A Dda Muḥend, ad uɣal Akken s-yenna winna nemyeɛqal d atmaten, u ddunya rayḥa. D atmaten, d atmaten akk. Win iɣelḍen, ad s-necfu. Win, ad s-nsemmeḥ win iɣelḍen, ad s-nsemmeḥ, maɛlic. Ma d win ixedɛen, ad s-necfu. Win ixedɛen, ad s-necfu kan akka. Ad s-necfu. Oui, bac ur ttɛawad ara. Voilà. Ur ttɛawad ara, Dda Muḥend, la ma ɛawdent. Tanemmirt-ik. Akka, ala, bon courage, JSK. Afud igerrzen, warrac-nneɣ, et puis, Bon courage i keččini a Dda Muḥend, tagi en bonne forme, tagi tikkelt-nni ad am-id-tawliɣ, ça va pas, mais tagi aql-ik-id. Non, xaṭi. Maɛlic. Maɛlic, nxeddem ayen nezmer, nxeddem ayen mi nezmer, u xlaṣ a Takfarinas. Voilà. Ah, Allah, xas tqelliq a Dda Muḥend, à ton âge, faut pas que tu te casses la tête. Xdem ayen umi tzemreḍ. Ṣṣaf iman-ik, ttaxi umi ad lḥuḍ. Bien sûr. Ddunit-agi a Dda Muḥend, tagi la kullec, d aferḍ kan. Non, xaṭi. Xaṭi, bon. Akka ḍerrunt-d kra n tlufa, tiswiɛin, yiwen il interprète mal, wayen hat u xlaṣ, hada ma kan. Mi ulac fell-as, tɛedda, tɛedda, tɛedda zzedwa, dayen. Ah, wala xas tuẓa aqerruy. Ah, c'est bon. Ah, ddunit, ddunit afares, il faut profiter. Tant qu'on est, aql-aɣ nettɛici, il faut profiter. Absolument. On est en bonne santé, aql-aɣ neṣḥa, wala. Xdem, ṣṣaf iman-ik, ad tɛeddi taswiɛt akken ilaq lḥal. Akka a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Bon courage, akka, kda, kda. Wa, tmisi-nni, Crif Mlala, ilaq lɛerḥa s-tger, ur ɣer tiftat leqbayel, akken, atak ma k-igan, ara yecqa gar-aneɣ, ara gar-aneɣ. Toujours, toujours, nḥemmel ad nexdem titiwi deffir. Oui, ama lebɣi xaṭi. Ɛemmi-s, non, 32 ans, acḥal akka, Maɛtub 42 ans, d axeṣṣar, yerna deffir i truḥ. Malheureux, hein. Sinon, que dit, c'est Dda Muḥend, Oui, oui. On est comme ça. C'est malheureux. L'essentiel, ad rebḥen, ad ḥellun wulawen. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Ad tixrem, ad tixrem, ad nefreḥ, ad nefreḥ. On a besoin d'être heureux. Absolument, absolument. D awal lɛali, inchallah. Allez, tanemmirt-ik. Merci. Bon courage à la JSK, bon courage à Kestini, bon courage à tout le monde. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Aya, ar tufat. Ɛla xir. Voilà, ihi Takfarinas, ad d-isawlen, d-yewwin awal ass-akini. Donc, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, ad ttwaliɣ aql-aken akkagi tura 19 yid-wen en ligne, mreḥba yes-wen, ça fait plaisir de vous voir fidèles dakini, walaɣ Tizirin Amaziɣ, azul fell-awen, azul a Tizirin, le chevalier Brab, vive Brab Imellal, Ḥmed Wis, azul fell-awen merra, ḥemmleɣ la JSK, vive Mellal, si Buɣni i d-iceyyeɛ message akini. Ḥmed Wis yenna-d vive Brab, vive Mellal, voilà, tanemmirt-ik, Ḥmed Wis, i d-iceyyeɛ message-ina i Top Chat, Top Chat akini i d-yettikin d akini di ttawil akini n YouTube, donc aql-aɣ en direct, aql-aken tettalim, aql-aken 23 yid-wen. Ihi, ma tebɣam kan ad uɣaleɣ ɣer wayen i d-heddreɣ, en attendant, balak ad d-isiwel wabɛaḍ deg-wen. Nehder-d ɣef Lmuludya n Wehran, ara d-yerzun ass, donc c'est pas le 20, ce sera le 21. U imahat, ɛla ḥsab akken t-id-yenna Crif Mellal, anwa d Mexluf. Lɛeslama i Mexluf. Allô? Allô, d Mexluf i d-issawlen, Canada, mais ikupi. Ur neẓri acu ɣef ikupi, d la caméra i ixesren, neɣ wala la caméra ur d-qɛed ara dihinna. Balak ad d-iɛiwed. Allô? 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 Azul a Mexluf. Lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Lɛeslama-k a Dda Muḥend. I keččini, yak ça va ass-agi bien? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek i tettilim dinna i Kanada? Wellah, tgerrez ass-agi, wellah, d iṭij, ur yeḥma ara aṭas, mais d iṭij. Wellah, c'est bien. Wellah, bien, a Dda Muḥ. Wi, nekkni yeḥma lḥal dakini tura, ha? Yeḥma lḥal mliḥ. Tafsut, ad dinna, tafsut. Attan 26 degrés à l'ombre daki ɣur-neɣ. Ama zgen-wen a Dda Muḥ. Eh ben, voilà. Mais d acu, nettezzi kan seddaw la température akini. On profite pas, malheureusement. Dagi ass-agi, wala, dagi ass-agi yella yiṭij, mais semmeḍ quand même, mazal quand même les températures, mazal-it semmeḍ. Ah ouais. Mais maɛlic. Ouais, ouais. Absolument. Oui, oui. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Acu ara k-d-iniɣ a Dda Muḥ, par rapport le match-nni i d-iteddun, nekkini welleh j'ai un feeling, ḍemɛeɣ belli ad nerbeḥ. Oui. Yak, ḍemɛeɣ belli ad nerbeḥ parce que, comment on appelle ça, ils ont changé l'objectif. Donc, il y a Mellal qui a parlé, il faut jouer le titre. Oui, oui. Donc, tura, à mon avis, a Dda Muḥ, c'est l'affaire des joueurs. C'est la détermination des joueurs. Absolument. Donc, ma hwa yasen ad leɛben, d'ailleurs, hier, twalaḍ ayen la jeunesse n Bgayet tessefreḥ-aɣ, twalaḍ la détermination i sɛan? Absolument. Oui, oui. Eh oui. Donc, wali CRB anda yella, par rapport à la détermination-nsen, twalaḍ amek ils ont sauvé le maintien, ha-tt-an, en ce moment, on se parle, leɛben le match avec Sétif, plutôt avec le CSC. Oui. Donc, c'est une affaire de joueurs, mais je vais bien, l'équipe, normalement, ad nerbeḥ. Inchallah, inchallah. Nḍemɛet ad nerbeḥ a Dda Muḥ, akked daɣen il faut le gagner. Parce que sinon, ur nezmir ara ad nqabel les autres matchs. Oui, oui, c'est l'occasion ou jamais. Azekka mut, ass-nni takini, le 21, mut terbiḥ ara, y a plus, on peut plus espérer, yeɛni. Xaṭer, exactement. Yerna a Dda Muḥ, wallah lɛaḍim, teẓriḍ, la ɣ-d-yettabaɛ. Donc, yewɛer ad tuɣal JSK, ad tuɣal ad tesɛu une chance am tagi, wallah, tewɛer ad d-tuɣal, teẓriḍ, la ɣ-d-yettabaɛ. Oui, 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 oui. Absolument. Donc, iɛǧeb-iyi daɣen le jeune-nni d-iɛeddan avant, i d-ihedṛen, Bgayet tawi la coupe, nekkni championnat, ad nexdem ayen la fête di Tubiret. Absolument. Oui, oui. Ad sen-nefk ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ẓriɣ ad nessefreḥ la Kabylie, acḥal ayagi ur tefriḥ ara, acḥal ayagi. Eh oui, oui. Nekkni ad nexdem en direct de 4 heures. Mais normalement, ḍemɛeɣ a Dda Muḥ, ḍemɛeɣ a Dda Muḥ, yerna même keččini tebdiḍ l'émission-agi s teḍsa, ass-agi tcerheḍ, c'est un plaisir. Ça, merci. Donc, nḍemɛet à l'approche du 20 avril daɣen, c'est-à-dire le 20 avril, on va fêter un autre symbole de la lutte pour les libertés, pour notre langue, pour notre identité. Absolument. Donc, inchallah, kan ad nerbeḥ, ad kemmel lfuruḥ d ayagi. Voilà. Sinon, ma f les polémiques-nni akk i d-iḍerrun, wallah, icebba-yi Rebbi, ilaq ad neǧǧ Mellal ad yexdem. En ce moment, neḥwaǧ-it, mais si ma yella yiwen mieux que lui, lɛeslama-s. Netta en personne yenna-t-id. Oui, oui. Mais en ce moment, wallah, neḥwaǧ-it, il a unifié, yerra-d les supporters, yerra-d, donc je vois pas pourquoi cet acharnement-là, est-ce que c'est de la manipulation, est-ce que c'est des calculs politiques, est-ce que, hein, il faut qu'on fasse attention a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, inchallah, kan ad tkalmi ddeɛwa u xlaṣ, ur ilaq ara. Eh, voilà, parce que a Dda Muḥ tura, parce que ur nḥemmel ara ad nehder akka, ur ilaq ara, ur nḥemmel ara ad nblisi yiwen, mais asmi tella JSK tehlek, le CSA-agi ulac-it. Asmi tella deg ubrid. Oui, d awal lɛali. Donc, ad ten-id-yehdu Rebbi, am akken teqqareḍ a Dda Muḥ, ad d-yehdu Rebbi lɛebd-is. Inchallah. D ayen i nettmenni. Am akken teqqareḍ, ilaq ad nbennut. Oui, oui, absolument. D aya, donc, d aya i sɛiɣ ad t-id-iniɣ a Dda Muḥ ass-agi, bɣiɣ kan daɣen ad d-fkeɣ ayen par rapport à la marche du 20 avril. Ad s-nini akk i Leqbayel, lḥut afus deg ufus. Inchallah. Avec votre différence. Oui, absolument. C'est l'algérianiste, le séparatiste, c'est ça la fierté de la Kabylie, c'est sa diversité, c'est ça la démocratie. Absolument. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Mass Mexluf. Donc, d ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, voilà, à la prochaine, inchallah. À la prochaine. Inchallah, le dimanche, inchallah, ad nsiwel lbaci, ad nefreḥ s la victoire. Inchallah. Tanemmirt, merci beaucoup a Mexluf. Allez, ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥ, au revoir. Aya, au revoir, ɛla xir. Ṣaḥa. Ǧǧiɣ-ak lehna. Donc, akka, Mexluf i d-issawlen i Kanada, ad d-iniɣ kan dɣa ɣef le 20 avril, yeffeɣ-d yiwen wawal, yiwen usiwel, neɣ un appel bac akkenni le 20 avril ad xedmen yiwet n dqiqa n tmusni, mačči kan di tmurt n Leqbayel, ilaq i tmurt n Lezzayer merra, dqiqa n tsusmi, par respect i wid i yuzlen ɣef izerfan di le 20 avril ar d asawen. Donc, yeffeɣ-d usiwel akkenni, anda amer d lebɣi ad d-yili wayagi i tmurt n Lezzayer, yiwet n dqiqa n tsusmi, u diɣenni d asmekti indirectement le 20 avril i d-wwin izerfan, atnad kul ma iɛedda useggas, rennun-d izerfan nniḍen, u diɣenni bac ad d-tbeggen Lezzayer belli tedda d Leqbayel akken Leqbayel ddan d tmurt n Lezzayer, d awal lɛali. Donc, d asiwel lɛali. Voilà, wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad nernu kra, xas attan tewweḍ-d 7, nexdem retard ass-agi, nneṣ tsaɛet. Ma yella wara d-issiwlen, mulac, ad neḥbes tadwilt, xaṭer nesɛa kan lḥudud-nneɣ, ayen mi nezmer kan i nessawaḍ. Nezmer ad nernu akka 5 dqayeq neɣ 4 dqayeq, ma yella wara d-issiwlen. Nniɣ-as kan, donc ad d-smektiɣ belli tadwilt-nneɣ mazal ad tettkemmil mkul ass ɣef 6 tmeddit. Ad wen-iniɣ kan, ad ken-id-smektiɣ, bɣiɣ ad trezzum ar le site akini, toutizi.com, ad trezzum ar le site akini, anda ad tessafem isallen yeɛnan la JSK, yeɛnan Tizi Uzzu, yeɛnan la Kabylie, yeɛnan l'Algérie. Nettawi-d l'essentiel de l'information i le site toutizi.com. Bɣiɣ ad terzum ar dakini, anda ad d-tessawim isallen, ad twalim isallen, ma terratim, ula d les vidéos, nettaffici-d dinna les vidéos i d-nexdem, anda tzemrem ad tent-id-tafem. Il y a des archives diɣenni, ma tebɣam ad d-tafem les vidéos tiqdimin, tzemrem ad tent-tafem dinna, ad d-tafem diɣenni, ttilint les annonces, dakini di le site akini, des annonces gratuites, tzemrem ula d kunwi ad d-tikim s les annonces-nwen, wa d-tessiwlem kan ar dakini, wa d-tikim s les annonces-nwen, ama les annonces de mariage, les annonces de fiançailles, des félicitations, des pensées, les décès, malheureusement, anda tzemrem ad txedmem des annonces dakini, ad npartajim, aṭas i yettwalin le site akini, ma tebɣam ad terzum ɣur-s, akka ad t-id-twalim, toutizi.com. Voilà, toutizi.com. Dɣa tura, akka d-yenna, ur ẓriɣ ma d Takfarinas neɣ Mexluf, yefka-yi-d l'idée, nniɣ-as, akka d asawen, imi ara nfak l'émission, imi ara ad d-nsawi, neɣ wid ara d-yikin, ma zemren ad d-awin akka timseḍsi, neɣ une blague, umbeɛd ad nexdem une sélection, la meilleure blague de la semaine, la meilleure blague du mois, anda ad d-nsawi kra bac tadwilt-nneɣ ur tesɣim ara kan triste imahat, neɣ très offensive ɣef le football kan, ad d-nsawi ula ɣef wayen nniḍen bac tadwilt akini ad tili tesɛa diɣenni un peu de convivialité, anda ad nemsefraḥ gar-aneɣ, mačči ama nmull kan akka. Donc, nekkini, à partir uzekka, ad wen-id-heggiɣ la blague ara wen-id-awiɣ, u ad kunwi heggiwet-d yiwet n temseḍsit neɣ yiwet la blague i twalam. Ihi, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ qqimet di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.